a weapon. Alright guys, mag-ready tayo. Kaya natin to. Tulungan ko to si Silver mag level up. Yes, mag level up. Ano, Atlas o makainis? Ano, masakit yan. Yan o. The hero always defeats the villain. Aray. We don't need to go soft on the bad guys. Uy, nice! First skill. Just stick to my plan. Tiro na to. Masakit. Ingat lang sa Melissa. Hindi mo nita. Yung tuloy na skill niya. Never seen magic like this. Standing before you, the greatest magician in the world. Makaya yan, chill. Nice one! The hero always defeats the Ala, villain. kuya, ingat lang. Ano, hero na yan o. Makainis. Si Terisla, masakit yan. Tigas ang ulo. Alam nila yung combo. Hurt anytime. Burn, burn. I swear, you've never seen magic like this. You have slain us. No! Ginasti mo. Okay, Nice, mag-turtle na, shield. Turtle. third ko ang kill. Babae ka na ang kill. Hala, lagot ka, To kuya. my plan. Pick a card, any card. Nice one, shield. Pamuti na lipat ako sa shield. Ano, turtle? Tayo. Third tayo. Kayo dalawa, turtle. Malambot. Puro muna ako dito ko. Wala, mag-turtle ang kalaban. Dito shield. Soft on the bad guys. Atlas, ingat. Darating na dyan ang Atlas. The enemy has slain the turret. Aray! Aray. Sorry! Hala, ang sakit. Sorry talaga. Okay lang yan. Kung meron ako kasama, wala na. Wala. Mabuhay pa yan, sayang. Hala, Atlas! Atlas! Turret is under attack. Mag-wrestling na naman yan. I will Ako na stand bala up for dito. her anytime. Makainis na yan. Atlas na yan. We don't need to go soft on the bad guys. kaya yan. Bugbugin natin yan. Bugbugin! Talaga. Patay pa. No! Mabuhay pa siya. Happy birthday to you.
Push natin to. Kulang pa din ang... Atlas! Wala nga yun sa mid. Ako na ibala. Wait lang. Destroyed a turret. Yung Atlas. Standing before you is the greatest magician in the world. Burn, burn. Wow! Ay, pa. Ingat lang kuya. Our turret is under attack. Yan Atlas na yan. Palagi sa akin magmasakit ang ipot ko. Claim the turret. Ano? Oh, shit! Ang sakit talaga yung kuya. Nasikit ang foot niya. Pinakamasakit. Kuya Eddie. Pero sige lang, nandiyan man din si Silver. Malakas yun si Silver. Tamahan ako. Basta kababa ka. I swear, you've never seen magic like this. Basta tayo. Our Mag-push turret is talaga under ako. Dito. Ikaw. Your team Ah. destroyed the turret. Tapos mag-def ako dito. An enemy has been slain. Killing spree. Nah. Solo kill. Makainis na ako kanina pa. Hala, yan na. Mag-Super Saiyan na yun siya. Yan, Teresa na yan. Nice Bawa one! akin yan. Ayan, galit na si kuya. Wala si Silver. I will Binugbog stand din up si for Silver. her oh. anytime. Tulungan natin. Ako mag-push out dito. Ah, Wala na si Silver. Baba, item. You don't need to go soft on the bad guys. Mabilis. Ako, pura, dali. Our turret is under attack. Ingat lang. Nice one kuya. Pangit na ang ulo ko. Pick a card. Nag-shine na si kuya. Shut down. Dito. Dalawa. Ah, joke lang. Joke lang. Joke lang, pre. Monster kill. Patay. Our turret is under attack. Lord na kayo. Dito ang atlas na yan. Our turret has been destroyed. Nawala ano nila o core nila. Has been slain. Standing before you is the greatest May magician abnormal in pa the talaga ako world. kapatid. Boy. No, akin sana. Nangyari sa kuya. Nandito yung duwende. Ay, sakit. No, mag-def tayo. Sabagat yung ginawa. Hey, sabahin to. Mag-ako na. Ayan, may Lord na. I-end na natin to. End ko na talaga.
Uy, dun sila lahat sa mid. Nasa mid sila lahat, wala. Ito lang. Oh no, patay yung Leslie. Bang. Oh no. Atras ko na shield. Okay lang, na-join Lord sa taas oh. Masilain yung sa taas. Patay yung Atlas. 30 pa. Yan, wasak yun sa taas. Boom. Nice. Defend na agad siya, Kuya Richard, bilis! Sila din sa Konting lang. tower din. Pwedeng lag ako. The hero TN ko na to always agad. defeats the villain. Ayan, nice one, great save. Yan, Melissa rin na yan. Tumatayin to na ako ngayon. I will stand up for her anytime. Chill lang, Kuya. Kanina sila kasi. Standing before you, the greatest magician in the world. Wala, focus talaga kayo sa ano, laban. Nice one, Kuya. Tingin sa akin. Kailangan ko tulungan sa akin, ano ah. Yung tower. Sorry. Ah, yung duwende! Na! Bala ako. Ay, ito lang! Wala, Kuya, wag, Kuya! Wala, binugbog ka, Kuya. Ayan na, Shield! Super, ikaw na lang ang pag-asa, Shield. Iyan mo na, bilis! Tatlo pa kayo. No, hindi na kaya. Atlas. Ingat lang, mag-lord. Hawag na, kulang tayo. Hala, nasit! No! Patay. Oh no! Save, save! Oh, hindi na kaya. Tayo dalawa na naman. Sheesh, grabe. Ang laban. Yan o. Ayun, sila na ang lord. Uy, nice one, Kuya. Pick a card. Wala ka, Kuya. Ayaw ko sa inyo. Gusto kanila, Kuya, kasi kiss kanila. Ayaw ko sa inyo. Bakit tayo mo sa kanila? Yan. No! Leave me alone! Buhay pa. Nabuhay pa ko. Victory! Good game.